Longko no lukamalangi, okai bí Biju bí jodihe lukamílo proof bilangka émna na. Édém ngolu proof bille taku malang action labo mabo neno. Starting video dém kala nolu kinna sak kídít kindungai bopé, silo sékka agomém lukol gídungkuji. Biju Patir momi kutum odokké Rekha bai buluk doyingém silo aku lékoda lukap gídungku. Kapila luyékunu émyémílo, Rekha bai bí kangkana lubisu dagai je proof ém pamílo action ém labo émna. Émpigel silo lopé kapila action ém labo kuman. Édémíng pilango koyo phone gel kangkanopé luposuka, édémíng nolum ajjoko tanmo bipé, aro doying kídídém kangkanopé clear pé nolum lubipé. Odokké, kapé réngama, Babun Merong YouTube channel sokké, appíng kumríksudung, sodiya tokké dubori bodung gelang video kané takam réngamém. Odokké, video dém start ma adapé Facebook dok no kala domílo ngok page dém please follow bitaika. Odokké, YouTube channel sok kala domílo please like, comment, share and subscribe panam dém ikpan sio kangol video sém start bomla opé. And also press this bell icon. Odokké Rekha bai bí lusudagai je action ém laboiku Biju Patir émna. Émpigel silo lopé kapila action ém labo kuman émna ngo phone na tattoném okkom nangom lutoji, édém nolu ajjoko tatlík potoka. Hello. Hello. Rekha bai. Agom ako tatpé émna phone dungai dé. Sékon? Babul. Kabikan? Édé longko no lukamalangi, okai bí Biju bí jodihe lukamílo proof bilangka émna na. Édém ngolu proof bille taku malang action labo mabo neno. Biju bí recording dém malíktang né émpamílo okai bí momi bí. Okolo recording dé kapin no recording dém kolen nama. Mane recording ar dém nom lagi. Recording dém bipai da. Aro mitune misa mitune ngo recording tu লাগিব নহয়। Biju bí ludak malang malík gobongka. আৰে বিজু মুনাম লুমাটো ডাঙৰ কথা নহয়, recording মোক লাগিব। Recording dém padak pisot momi bí action dém lai émna lupai malang. Ngoka ako momi kamam ngom lumai né émna momi bí action ém mamang noka action magong kan émna. Émmílo okai mé Biju kai mé no okai phone na tattopen kapir okai tan no biyo kam namna. Ngo kapin tatgoyan Babula émpam lutoka. Édé momi mé no lutopan. Are momi bíni oka momi mé ngo action ém laboyam ta momi mé mun lutang odokké. Momi mé action ém laboyam tang momi bí okai recording ém kapil biman. Édém nolum ngo daitto dém bitang malang recording dém lalen tomna. Recording দিব লাগিব আকৌ তাই। Nai ngo lumur dang né. Ma lunam dé lumur ma, kintu supak Biju bí malang rokai lala tan mane recording. Recording ba ko. Record, odokké édém momik bula na odokké. Bí doksong ola okai dém, édé producer dém aiso ge kul phone gela bí recording dém biyene bimai nam bí kapi tattuka nam tomula. সঁচাই যদি কথাটো হয়, bí recording dém bilamanam karon dokkon bíkkére. Bí dek dém gondogol mogela je asop dungku je. Dek okai dém uran mogela bí. Bí tu recording dém bip lagi dai, jodi bíkké aro rupa recording dém bun producer dé lutang la recording kotha ako ai. Recording dém tan moto bí ako producer dém bí mun phone gel tatsu tan da. Recording dém biyene bimai ne magban. Dei. Bí mun tatsu dun bí okke producer dém. Olokke producer dém me biyo mieru dém me. Bí কথাটো মোক শুনাব লাগিব নহয়। Private oleyo mane nom tanmo pa émdun na. Eko private. Raijém malík ge tanmotopan bím jodi aro lutang mula. Appíngém tanmotok. Jodi tanmola mane émpa mulo. Biju bí amme lutum yemílo nok babu kampé masula malík ge. Édém ngol kapi biya mano rokka dé bulu ako mo bo munam mulo. Édé mane momi bilang producer dé mili dungku bo mul ngolok kum yene da. Nong okko do agom durak kubon, bulu agom kubon, okoli lima yeme keli do song bulum kindak bon. Agom kídídém nolu supak kangkanopé tadam toboda okkokkom na lutoji. Hoi Rekha baiké lunam agom dé sin arro. Émpigela bí pang malang lusugani, émdokul ngolu proof ém sin lalen bitak. Bí luné tani dé édílo sin lumang émna lusuru mai, bí lularung rokai tang na baru, émpigela bím luposunam dém, recording dém lagidan dag émna mane ludang na. Émyékumílo supak réngamé kam médan, agom kídídém tatgela kapé médan. Édém nolu kangkanopé comment box do lubilangka, odokké sé agom émai lulumabo, video émai bonai lumabo. Émdaggom bonai panam pidung, agom kídídé ulta pulta keli meli dung supak sin. Odokké réngamé kam médakji, édémpé comment nang, édémpé ngoi biye. Odokké, silok video sém sokong kolok kala poi bole kon video do ríksulang kubo pé, bye bye, tata.